ntshai tus neeg ua ib yam ib vam zaug. Thaum koj xav hais tias koj txawj, koj heev, tsis muaj leej twg ua tau, ces yog thaum ntawd koj yuav txog lub sij hawm uas koj yuav tsum tau nres lawm na. Xav hais tias nyiaj nrhiav yooj yim, siv yooj yim, hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib yam dab tsi uas nyuaj li, ces thaum ntawd yuav txog lub sij hawm uas koj yuav tsum tau nres thiab koj yuav thaub qab lawm xwb na. Vim li cas no los? Vim hais tias lub ntiaj teb no nws tsis muaj ib yam dab tsi uas koj yuav xyaum txhua lub sij hawm na. Lub ntiaj teb no nws yeej muaj ntau yam hloov pauv hloov xyaum, tiam sis nws tsis muaj ib yam uas koj yuav xyaum tau txhua lub sij hawm li. Yog li tus neeg uas nws xyaum tau txhua lub sij hawm, tus ntawd thiaj yog tus uas luag ntshai nws, vim hais tias nws xyaum tau yam ntawd ib vam zaug, ces nws yuav txawj heev lawm. Luag yuav ntshai nws vim hais tias nws xyaum tas li tas li qhov ntawd, ces peb ua neeg nyob tsawg tsawg leej nws thiaj li xyaum tau zoo li ntawd xwb. Cov feem coob lawm ces nws yeej tsis kam los xyaum txog ib vam zaug los yog yuav ua kom txog ib vam zaug li. Yog li tus neeg uas nws ncaws tau ib vam zaug los yog ncaws ib yam dab tsi tau ib vam zaug ntawd, tus neeg ntawd thiaj li ntxim ntshai. Vim hais tias nws ncaws tas li li ntawd ces nws paub hais tias yog li cas lawm, tseem yuav tuaj li cas tuaj los nws yeej ncaws tau, ua li cas los nws yeej tos txais tau, nws tsis ntshai ib qho li. Thaum uas lub ntiaj teb no tsis muaj dab tsi rau koj tshawb nrhiav thiab tsis muaj dab tsi rau koj xyaum lawm ces thaum ntawd nws yuav txog lub sij hawm uas koj yuav tsum nres thiab koj yuav tsum thaub qab lawm xwb. Yog li lub ntiaj teb no nws loj thiab dav heev li. Peb yuav nrhiav xyaum txhua txhua yam mas nws yuav nyuaj rau peb heev li. Yog li koj paub hais tias koj nyiam dab tsi los yog ua yam twg uas zoo lawm ces koj yeej yuav tsum xyaum li ntawd kom tau ib vam zaug li no no mas lawv thiaj li ntshai koj. Ho yog hais tias yus pheej yuav nrhiav qhov tshiab xyaum qhov tshiab los xyaum tas li xwb ces yuav ua rau yus txawj thiab, tiam sis yus tsis tau txawj tiag tiag rau qhov hauj lwm los yog yam uas yus ua ntawd. Vim hais tias xyaum qhov xyaum qhov ces yus twb tsis nco qab lawm, ces yus thiaj li txawj tsis tiag rau yam uas yus ua ntawd na. Ua tsaug sawv daws, ntawm no kuv yog Hmoob Txhawb Siab, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaus na.